Қайырлы күн, құрметті достар, құрметті жерлестер. Добрый день, дорогие друзья! Қазақстан бүгінде ұлттар мен ұлыстар мекендеген достық пен туысқандықтың, ынтымақ пен ырыстың ордасына айналды. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев этностар достығы, бірлік пен татулық орныққан елдің жаңа әлемдегі жаңа Қазақстан болу керектігін ұлы міндет етіп отыр. День единства народа Казахстана – это особенный праздник. Сплоченность, мир, дружба, толерантность и согласие всегда являлись основой благополучия и процветания нашего государства. С первых дней независимости наше государство уделяет большое внимание сохранению мира на казахстанской земле, благодаря чему Казахстан стал примером согласия для многих стран. Огромную роль в укреплении межэтнического согласия играет Ассамблея народа Казахстана, которая в этом году отмечает уже свое 25-летие. Сегодня мы впервые отмечаем День единства народа Казахстана в онлайн-формате под единым девизом «Казахстан – наш общий дом». И только вместе мы единая сила, вместе мы великая энергия. Біз біргеміз! Еліміздің маңызды мерекесі, Қазақстан халқының бірлігі күні баршамызға құтты болсын! С Днем единства народа Казахстана! С праздником, дорогие друзья! Бұл қазақтың дәстүрлі тағамдарының бірі бауырсақ. Бауырсақты әрқашанда қазақ халқын көбіне таңда шайына дайындаған. Қазіргі уақытта Наурыз мереке, 1 мамыр Қазақстан халқының бірлігі күндері және де басқа мерекелерде тойларда біз осы бауырсақты дайындаймыз. Біз ортақ тарихи арқылы біріккен Қазақстан халқымыз. Бірнеше жылдар бойы елімізде, жерімізде Қазақстан халқының бірлігі күні мерекесін тойлап жатырмыз. Негізгі осы бірлік пен келісім ең бірінші қазақтың мәдениетінің, қазақтың тарихының арқасында. Әрқашанда біздің елімізде, біздің жерімізде бір шаңырақтың арқасында тек қана татулық болсын. Біздің Абай ағамыз айтқандай, ең бірінші ақыл бірлігі болсын. Сондықтан барлықтеріңізді осы мерекемен құттықтаймын. Кен дала толғанайын, толғайын, домбырам қолға алайын, жырлайын. Қазағымның даласындай, көзінің қарасындай, айналдым сен ай, атамекен ай. Армандаған күндер ай, жұлдыз аққан түндер ай, өзім куә өмірде, күндер өтті күндер ай, атамекен ай. Мадияр, ежелгі уақыттан қазақ халқы ұлдарын атқа мінгізіп үйреткен атты шабуға. Мынау сенің атын болсын, атты ұста. Мынау сенің қамшы болсын. Я представляю североказахстанский филиал Республиканского общественного объединения «Русская община Казахстана». Русская, славянская, казачья культура – это неотъемлемая часть культуры суверенного Казахстана. Ну и поскольку я русская, а семья у меня совершенно интернациональная, во мне много-много разных кровей. А хочу я сказать именно о русских традициях и обычаях. И вот с чего я начну. Издавна русские женщины украшали вышивкой свои костюмы, одежды детей, убранство своего дома. В настоящее время, к сожалению, редко встретишь девушку с вышитой кофтой. Она в вышитой кофте или в платье, она всегда привлекает внимание. И вот, наверное, вот именно этот момент подстегнул и подтолкнул меня к тому, чтобы я не теряла времени, а занималась вышивкой, вязанием.
не утратил своей важности и своего значения такой русский обычай, как встреча гостей караваем, хлебом, солью. Ну а поскольку сейчас пасхальная неделя, светлая седмица, вот мы слышим в открытое окно, и от кафедрального Вознесенского собора идет звон колокольный. И у меня, как у русской, готово угощение для встречи гостей. И еще один обычай сохранил такую устойчивую свою, вот, надо сказать, жизнестойкость, востребованность. Когда встречают родители гостей, жениха с невестой, детей своих, они подают на вышитом рушнике, чаще всего этот рушник был вышит цветами, петухами, животными, подают большой горшок с кашей. Вот откуда и пошла поговорка «заварили кашу». Вот заварили не кашу и всю свою дальнейшую жизнь будут расхлебывать. Поэтому им подносился котелок с кашей. В День народного единства я хочу желать своей стране, чтоб небо было мирным, чистым, и чтоб сказали «нет» войне. Я хочу пожелать вам радости, я хочу пожелать терпения, я хочу пожелать Божьей милости и добавить чуть-чуть вдохновения. Я хочу пожелать вам верности, милосердия, сострадания. Я желаю любви и нежности, твердость духа во всех испытаниях, в том числе и то испытание, которое сейчас проходит и народ Казахстана, и горожане, жители нашего города, нашей области. Мы справимся. Я желаю вам милости Божьей, и пусть укрепляет Всевышний всех нас в наших сердечных делах, поможет разрешить нам житейские проблемы. С Христовым воскресением всех поздравляю со светлой седмицей, братья и сестры. Здравствуйте, я Джамиль Ушеный Байзитов. Сегодня будем готовить кыштыгбы. Берем молоко, наливаем. Потом яйцо наливаем. Потом масло наливаем. Потом высыпаем соль. Потом уже сахар высыпаем. Еще перемешиваем. Потом высыпаем муку. И с мукой перемешиваем. Его надо скатать в лепешку большую-большую. Будем жарить. Будем жарить. На сухой сковороде. Насыпаем картошку наполовину лепешки. Чтобы готов. Я что колобожга. Молодки шин дуния быжа. Я что колобожга. Дуния молодки шин дуния быжа. Einen schönen guten Tag, sehr geehrte Damen und Herren. Wir begrüßen euch von Deutsches Gesellschaft Wiedergeburt von Petropavlovsk. Ich heiße Natascha. Ich heiße Alina. Und ich heiße Luba. Und jetzt vorbereiten wir den Teig für Kuchen. Das brauchst du nicht zählen. Immer, ja, ihr Gefällt. Wir stellen wir in die Mitte. Oh mein Gott, was ein Duft! Das riecht so wunderbar.
Den Kuchen kann man kaufen, aber der Duft von Kuchen. Unser Kuchen ist fertig. Der Duft ist wunderbar. Und wir hoffen, dass der Geschmack auch. Guten Appetit! Здравствуйте, шановні казахстанці! Щиро вітаю всіх зі святом 1 травня, з Днем єднання народу Казахстана. Бажаю миру, дружби, жити, творити під єдиним шанрахом і процвітання багатонаціональному Казахстану. А мій милий вареничків хоче, а мій милий вареничків хоче. Набари, милая, набари, хо-хо-хо, моя чорнобривая. Набари, милая, набари, хо-хо-хо, моя чорнобривая. Мне сидеть дома не скучно, потому что я занимаюсь вязанием и пою, когда вяжу. Пока сейчас на самоизоляции я связала 2 куклы, украинку и украинца. Вот украиночка такая. Вот украиночка. А это украинец. Куклы высотой 52 сантиметра. Сама вышивала, сшила рубашку, кофточку, но полностью сшила костюм руками, без машинки. Вяжу я слоники, мишки, мышки, виходки, косынки, кофты, разные тапочки, перчатки, варежки, носки. В общем, вяжу, вышиваю, шью и пою. Так что сидите дома и берите пример с меня. Коронавирус мы победим. Будьте здоровы! 안녕하세요. 5월 1일 축하합니다. 나는 당신에게 행복, 건강 및 맑은 하늘을 기원합니다. Қазақстан халқының бірлігі күнімен құттықтаймын. Еліме, жеріме, отаныма шын жүректен бейбітшілік, келісім, бірлік тілеймін. Shalom Aleichem, Be'etzlacha Lechaim. Guten Tag! Wir wünschen allen Frieden, Freundschaft und alles Gute. Машин бан ирс мокшол kulçum. Birlik günü münasibətilə təbrik edirəm. Can sağlığı, saadət və gözəlliklər sizlərlə olsun. 안녕하세요. 5월 1일 축하합니다. 나는 당신에게 행복, 건강, 및 맑은 하늘을 기원합니다. Շնորհավորում ենք միասնության օրվա կապակցությամբ։ Покою, згоди і єдності на друге лята. Ассоциация русских, славянских и казачьих организаций поздравляет вас с Днем Единства. Будьте счастливы, любви вам, добра, благоденствия в вашей семье.